émission de cuisine, aujourd'hui fait par Jean-Jacques. Donc, au menu, normalement, si tout va bien, donc, un sauté de poulet, un civet canard et zourit, je sais pas comment. Donc, normalement fait par Calix. Donc, nou vèra sa tout à l'heure. Et puis, ben, nou kontinié la rout tranquillement. In kamarad ki lé la. Bonjour, bonjour. Koné pa si ma fine arivé. Bonjour Christian. Bonjour Christelle, koman sa va ? Sa va bien, yo. Sa va, sa va. Zordi, nou lé in ti lékip. Donk, aou, ba, toujour ti komi, in. La ou donn in ti kou d'min. Oui. Donk, kisa i fé kui manzé zordi la ? Jean-Jacques, sé mon bofrèr. Oui. Ouais. Donk zordi, sé la kuizine an famiy. Marié avèk ma sèr. É apré, normalman, Calix, talèr, li vien fé la kuizine osi. Oui, Calix i vien, li lé su le tar, li. Donk, ouais, la, li lès, sa komans toujour lé zépis. É donk apré Jean-Jacques, kosa zordi sa fé kui la ? La, Calix la di amoin, aport in kanar isi, fé kui kanar. Non, mé li la di kui, mé li koné pa kan li ariv. Donk, li komans fé kui. Komans fé kui, mé oui, kan li sa arivé, kanar sra fine kui. Ah oui. Ah oui, mi pans, mi pans. Voilà. Son kanar sra noir apré. La fé sivé kanar pou li, apré, li noir apré. Voilà. Donk zordi, donk, néna sivé kanar, in ti soté poulé. Voilà. É donk la fine prépar, an fèt, tout bann zépis isi, in. Oui, préparé, sa va, vit fé, donk, vit fé. Sa fé vit fé, sa. Ah, sé koné kan le kuisto fine abitié la, li koné koman i fo fé, li pran pa tro le tan. Li pèrd pa le tan, sa va vit, oui. Voilà. Donk la, nou fine komans mèt le marmit dési le fé. Marmit si le fé, bon, luil dedan. É la, le kanar, ou té fine préparé, in. Kanar fine préparé, ésprè, ma pran le tan, pran lavans, parske apré, bon, tro tar. Ba oui. Banna lé malad, tout demoun la, koman i fé la pou... Donk, vo mié prépar ali. Voilà. Donk la, nou mèt... Alé, parti. Lé parti. Donk la, ou fé kui ali in ti pé, fé frit ali. Ouais, mé frit in ti pé le zis avan. Koman apré, kan le kanar lé, li komans sèk, li mèt zépis, sa va osi. Apré, lé bon. Sa va vit, tu vois. Alé, kui vit le kanar apré. La, sa va konmsa, ou di kan le kanar fine kui, bin la, le kanar i vien mèt dési le fé, ou fine arivé. Ah, la pa sapé le kanar. Non, non, pa sapé. Lé bon. Non, té fine kui ali avan. Ok, bin la, moin, mi sa fé le kanar. Anfin, banna i fé le kanar. Madam Andy. Bonjour, ansanté. Koné Bibi, li koné Bibi. Donk, aou, kosa sa fé la ? Ali sa fé zourit. É sa fé zourit. Li fé bobo miyé. Bobo miyé, ah, lé bon sa. Sé in bone shoz. Ah oui. É bin. In dékouvèrt, i fo nou aprann koman i fé. Ali, sé sa spésialité, é apré, èske ou la apri sa out granmèr ? Non, mé té fé pou mon granmèr, mé ma la apri, ma u la rosèt avèk mon marène. Ah, bin, di mèrsi marène alor. Mèrsi marène. Fé in koukou out marène, koman i apèl ? Koukou marène, Clarisse. Clarisse, koman i di mèm ? Andy. Ba oui. Fami Andy, la. Fami Andy. Alor, ba, alor, le kanar fine alé ? Sa va, sa va. Sa va, sa va ? Sa va, lé bon la. Ankor in ti instan. Lès ali in instan. La, li kontinié frit in ti pé. Apré, komans fé zépis apré. Apré, komans fé bann zépis. Ouais, fé bann zépis, sé bon ? Alor, Jessica, la di konmsa, kri pa moin madam, in. Jessica, kri pa moin madam. Non. Vièyi pa moin. Mademoiselle Jessica. Oui. Alor, zordi, nou sa fé in bonbon miyé. Bonbon miyé. San zèf. Parske moin, mi èm pa tro lé zèf. Dakor. Donk la, ma la mi 1 kilo de farine, dé sashé de levure é dé sashé sik vaniyé. Mi sa rajout kat yaourt natir. Dakor. É se mèt yaourt sikré, lé pa bon ? Ou pé mèt, mé ou diminié le sik. Dakor. Donk, fo gingn dozé apré. Fo gingn dozé. Zala mi sa fé o pif, parske dabitid mi fé avèk balans, in. É isi, nou balans pa. É la, la poin balans. Isi, na pa balans. Mi èm bien pezé, moin. Ouais, konmsa, ou lé sir par rapor a la kantité é tout. Voilà. É la, mi sa fé o pif. Apré, mi pans ou koné out zafèr, ou koné koman i lé. Oui. Oui. Fine abitié fé sa. Fine abitié, oui. É an zénéral, ou fé sa pou kisa ? Pou demoun oubien pou ou mèm ? Bin, nou fé pou nout ti plézir pèrsonèl, mé mi té fé souvan, kan mon granmèr té fé sé sanblani, té fé in sérémoni. Ah, donk la, té fé an gros kantité osi, la, in ? Voilà. Nou té fé. É i fé in ti moman mi té pankor fé, la. Mé la, mi romèt la min a la pat pou zot, la. É oui, fo tès in ti kou pou voir si la min lé ankor bon. Si ankor la. I pèrd pa sa. Apré, si lé pa bon, fo dir lé pa bon. Bin, inkièt pa, nora goutèr. Ah, moin, si lé pa bon, mi di, moin. Néna goutèr isi, banna, inkièt pa, banna va dir. Sirtou kan banna i èm bien manzé bann zafèr sikré, tousala. Inkièt pa, banna va dir. Donk la, lo sik, mi sa mèt o pif. Dabitid, mi èm pezé, mé bon, la, i déranz amoin in ti pé, mé pa grav. Alé. Alor, ouais. Alor, lo sik, koman sa i fé la ? Normalman, i fo 400 gram. Bin la, mi sa... Mé sa, i va oir. O pif, in. Alé, mi diré la, lé bon. Pa tro non pli, apré, gingn la diabèt. Ba oui. Mi fé èk ma min, sort lavé. Ouais. Non, mé lé méyèr de tout fason, parske imazine, avèk in gro kuiyèr, la, sra konpliké, in. Voilà. Épi konmsa, la, ou san bien, an fèt, ou gingn bien mélanzé osi. Ou koné, an fèt, tout lé zingrédian, lé bien, ba, bien mélanzé, koi, in. Voilà. 100 gram de bèr é 4 kuiyèr a soup de luil. Ou razout lo bèr kan lé vréman bien, anfin, kan tout la fine arivé ansanm. Voilà. Mi éséy mélanz in pé la. Parske apré, sinon sa, èk lo bèr, kan lé dir dedan, lé konpliké. Voilà. Bon, konm zot la vi, in, domoun i èm kozé. Ma atash mon shové, ma la, maman, in. Ba, nou oubli montré k'ou la atash out shové. Ma la atashé. Oui. T'inquiète pas, i vol pa dedan. Lé fé polémik. Mon Dieu. Alor, 25, 25, non, mi pans ke mi va mèt 75. Mi mèt o pif, moin. Oui, éséy. Ou ariv ? Ouais, on va essayer. Bin, mi pans mi va mèt 75 parske 100 gram, nora tro. É sak lé bien avèk lo bèr mintnan, sé ke déza, ouais, na lo ti trik pou konèt, an fèt, konbien ou doi prann é tou. 75. Mé de sik, a mon avi, i mank. La, déza, la tékstir, ou voi. Ouais. I mèt in ti pé pou moin. Kuiyèr a soup. Calix ! Non, pa pèrsone. Mi sa rod de kuiyèr. La razout in ti pé de sik. Ma razout de sik. Alor. Si mavé in balans, té bon, mé la, lé o pif. Patouy sa avan. Alor, patouy ali, in. Donk, di kou, nou la fine razout lé 4 kuiyèr a soup d'luil. É donk la, mintnan, ou touy ali. Mi touy ali, mi éséy fé an sort ke li devien in pat asé kolant. Apré, mi razout in pé sézam dedan. Ou razout sézam dan la pat dirèkteman ? Oui, in ti pé dan la pat é apré, mi arfé pané. Dakor. Bon, bin, mi lès aou touy ali touzour. Voilà. Donk, mi arvien in instan. Parske la, i fo amoin in ti pé lo miks. Ouais, fo sa sort avèk in gro bra. Ouais, koté droit. Bin. Bon, Calix, nou ariv, sa va ? Alé, mi sa gard in kou lo zourit, bin, amoin, mi fé komi pou Jessica. Donk la, ou fé la préparasion du zourit. Bin, lo tan li fé son pat, ma prépar, ma mèt son, li mèt son zourit bouy, mi vèy. Apré, mi fé la dékoup pou li, apré, li kontinié. Apré, sé li ki fé kui. Mi suiv. Alé, bon, alon. Bon, an atandan. Mi dékal in kou. Ah, ou pé rèsté. La, sé la plas pou tout lo moun, la. Tout lo moun i pé rèsté la. É sa fine komans in ti pé lo ti mélanz la pou lo... Regard, regard lo kréol koman i fé. Ou voi lo kréol ? Ladan néna, ok, ladan néna lo miskad, lo zirof, lo poiv, lo pèrsi, lé zoignon, lo lay. É la, mèt tout dedan. Tout lé avèk. Ou va voir ke moin, sé pa, bann diab lontan, i té fé rousi pa kari, bril pa kari. Trap tout, mèt dedan. Ah, mèt lot avan. Ouais. Bon, la, an fèt, ou fé in pé konm a létoufé, la. Donk, ou larg tout dedan é apré... Ah, lé pa a létoufé, parske lo kanar, la, kan mèm. In vré sivé kan mèm. Voilà, la, mintnan, lé parti. Mon kanar la fine bien trouvé. Nou va voir ali. Ouais, pa tro fé kui non pli, in. Sé bien. Voilà, moin, voilà. É la, ou larg tout dedan. Larg tout dedan. É pi, voilà. Sé pa lo tan konmsa, in. Non, mé sé, de tout fason, sra mélanzé mèm. Lo tan, kan i fo manzé apré, sé touzour parèy. Lo pli rapidman posib. Konmsa, kan domoun i ariv, manzé fine kui. Voilà, lo soir, 11 èr, moin minuit, in. Ah oui, sinon sa, oui, in. Sa va. Parske kanar i pran in pé lo tan défoi pou kui, donk, Mi pé pa si dir, mi pans. Lo zourit. Li la fine pèrd in pé la pat, in. Anfin, la pat la, sa fé. Anfin, la pat, koman i apèl sa ? Tantakil. Tantakil. Bon, la. Alor, kosa ou di amoin fé, mont manèv zordi. Alor, la, normalman, ou doi lavé, nétoiyé. Oui. Nétoiyé, ansuit, ou fé bouyi. Oui. Apré, ma fé lo rès. Lé bon. Ou va ésplik amoin, ma fé, ma koup. Lé bon, koupé, ashé, ti morso pat, ti morso konmsa, ok, hein. Voilà. Sa, parti pèsh sa, ou salé ? Hein, parti pèsh sa, Madagascar. Ah. Ou vien d'arivé, la, non ? Gran matin, apré ma revni. Ankor, ou di, eh ben, li lé for. Mé sa, anou, nou bézé, pran lavion, alé. Lavion an rotar, alé, sa, lo matin, i atann lo soir. Lé bon, Jessica. Ok. Ben, eh, aou mèm, Jessica, marsh tousèl la ? Oui, sa na kouraz, la. Ou na kouraz, ben, ou na kouraz, ou mèt déza pou fé d'pin, ou. Ben oui, la, pou, koman, gingn lo misk pou fé sa, la. Ouais, lé misk, la, touzour, apré, ou va okipé. Eh, misk, sa, moin, ti misk, la, moin, touzour. Bon, apré, voilà, ou ésplik amoin koman i fé. Ben, zordi, shakinn son tour, i aprann avèk ou, la. É bon, mi yé. Lé bon, ok. Parske apré, mi fé si bon, sa va. Sa va marsh, fora. Hein ? Mi voi Christian, lé a koté. Nou na lo voizin a koté, i shté tout. Alor. Sa atak, Christelle ? Alor, atak. Ben, alor, du kou, la, ou sa lav ali ? Sa lav ali, mi tir son boné. Sa i apèl boné. Sé koi lo boné ? Boné, sa, espès ti grin ladan, la. Sa fo tir ali parske li lé amèr, li. Sé avèk sa, na lankr i sort dedan, non ? Ben, sé tout, bon, mi gingn pa siantifikman, mi gingn pa ésplik aou, fo moin na dé morso konmsa apré. Ouais. Eh, pa sirtou pa grav, sa. Nou la trouvé, nou la rod manièr. Nou la rod manièr. Donk, dan lo sivé, sa, ou préfèr vin royal, hein ? Oui, vin royal. À l'ancienne. Laba osi, non ? Vin rouz. Eh, atansion, tout lo moun i koné vin royal, hein, donk. Ah non, avan, sété, oui, royal. Covino. Covino. Ou pa koni vin Covino ? Si. Sé parèy, royal, parèy. Ben, an plis, konm la, ben, i fé bon vin Covino ke lé pa mal kan mèm. Oui, sé bon. Sa va. Ah, dé bon vin mintnan, sé vré. Donk voilà, mèt mon vin mintnan. Bon, èske ou pé gout lo vin pou voir si lé ankor bon ? Ouais, patron. Pou èt sir. Fini boushé ? Ben. An plis, sa lé bien èk sa la, sé ke lo ti boushon dsi, trankil. Alor, sa, sé zafèr la. La, safran isi. Oui. Lé rar mèt sé safran sivé. Ah, oui. I mèt touzour. Ou mèt touzour ? Ouais. Sé koi, sé pou la koulèr oubien pou lo gou ? Sé la koulèr, pi sé safran lé bon santé, koi. Ouais. Mé mèt touzour bien. Kèlkesoi lo sivé. Apré, de tout fason, konm i di, hein, la kuizine, sé in ar. La kuizine, sé in ar. I fo touzour. Voilà, shakinn i fé a sa manièr. Ah, i fé sa manièr, i lès fèr. Voilà. Apré, de tout fason, la, ouais, par égzanp, lo tomat lé bien kui, la. Sa pa vit sa anba konmsa, non, sé mal. Donk, ma la rat in ti létap. Donk, ou la mèt konbien tomat dedan ? Ah non, mèt kat tomat. Kat tomat. Kat tomat bien kosto. Avèk in ti pé safran. Ah, kat tomat, oui. Ouais. In ti pé safran. Apré, konm la du vin dedan, lo tout lé... Mé déza, la zoli koulèr, la, hein. Ah, oui, sa va, sa va. La, la. Lo tomat lé bien kui, sa lé inportan kan mèm, kan i fé in kari. Si tomat lé pa kui dedan, la. Voilà. Lé pa bon. Parske sé pa tro. Ouais, donk la, ou rajout lo vin. Ou pran lo vin, mé... Ou mèt tout antié ? Hein ? Ou mèt an antié ? Non, la, an prinsip, mèt an antié, la, kan mèm. Mé bon. Parske la, la, sa fé bokou, la, bokou, mé pa. Pa bezoin tout sa la. Apré, i fé tro èg, apré, i fé sa. I fé tro èg. Mé bon, alé. Alé, pa grav. Pou ke ti pé té rès, hein. Mé la, sé vré, konm i fé la kaz, défoi, sé in lit de vin. Défoi, si lé pli bon, ben, sé... I dépan la kantité de viann osi k'ou néna. La, lé parti, la, mintnan, lo salé. Lo fé i marsh touzour, mi éspèr. Lo fé touzour alimé. I bouy in ti pé solman avèk lo vin, apré mèt dolo dedan é pi... Apré, ou lès ali kui. On va ajouté in pé dolo. Voilà. Konmsa, ou lès ali mijoté trankilman. In ti pé dedan parske mi ké pa fors lo fé. Donk, an fèt, an zénéral, kan i rajout dolo, la, sé k'i fo ke lé noyé. La tékstir lé bon, lé kolan. La tékstir lé bon. La, lé bon. Konmsa, ou fé dé ti boulèt. Ou fé konmsa, ouais, apré, ou apann ali. Mé mi rajout in ti pé sézam pou k'i rant in ti pé dedan. Alor, soi-dizan, sa, sézam malbar. Ouais, sa, mé an fèt, ma ashté dan in magazin malbar, mé i san lodèr malbar. Bann la bril kan, anfin, koté d'avoir. Mi koné pa, mé apré, nou va oir lo gou. Ben, nora in ti gou malbar. Pétèt, va tir lodèr. Nora in ti gou malbar, pa grav. Ben oui. Sa, a vré dir, hein, i di toultan ke Kanal Austral na rienk malbar, donk tan ka fèr. Ben, tan ka fèr. Voilà, kontinié konmsa, hein. Mé normalman, la, la tékstir lé bone. Parske li lé kolan. Donk la, apré, i fo koi ? Fo lès repozé in ti pé ? Non, pa forséman. Apré, la, ou tir bann ti boul konmsa, ou fé konmsa. Ou pran lo sézam, ou mèt dan in pla, ou pann ali, apré ou mèt dan luil sho. Dirèkteman konmsa ? Ouais, konmsa. Dakor, lé pa pli konpliké ke sa, alor. Non, non. Na in pé, i mèt dolo pou imidifié la min. Moin, mi fé pa sa, hein, parske i kas lo bonbon. Dakor. Bon. Mèt pa dolo. Mi arépèt. Toultan, moin pou di sa. Pèrsone i ékout pa ou. I ékout pa. Ah. Li la mèt dolo, apré li la di, mé poukoi i kas ? Ma fine èkspliké poukoi. Donk la, mintnan, zot la bien konpri, hein. Donk, mèt pa dolo, itiliz zot min. Itiliz zot min, dékol ali avèk le sézam. Voilà, bin la, lé bon. Apré, i pé lès ali repozé si ou vé, mé la, lé bon. La, la tèkstir. Donk, ou pé fé dirèkteman konmsa tout de suit. Oui, li gonf é li, moin, li atann pa avèk moin. Ah bon. Lé zafèr lé vit fé. Ouais. Donk voilà, la pat lé bone, mank zis a mèt luil o fé é pané é mèt dedan shak foi. Dakor, bin, lé bon. Bin, nou sa rod in bon alim de fé, apré lé bon. Ok, sé bon. Voilà, le ti marmit kanar i komans kui. Donk, nou va voir konbien de tan i pran. La, pou fé bouyir, la mi in ti pé le tin, in ti pé, in ti morso zinzanm, pèrsi, sitron. É la, Calix, i sa mèt in ti pé de vin pou moin avan mèt su le fé. Ah bin, nou mèt apépré konbien, in vèr ? Alé, in vèr. Ah, néna in ot labitid fé son zourit, li. Bon, la, sa va èt gran vèr. Apré, kan la fine kui, tout lé bon. Voilà. Ouais. Donk la, sé zis koi, fé bouyir ali. Apré, li dékoup. Oui, apré, li dékoup. Frit in ti pé, mé bon. Voilà. Konm dabitid. Bon, bin. Sa mèt isi le fé, nou, la. Voilà, fo alim le fé mintnan, la. Bon. Sé parti. Li vé, tu laisses mon fé, t'aimes pas, pas trop. Ouais. La donn akoi ? Fé zinzanm. Zinzanm, sé poukoi sa ? Pou le sivé mèm ? Mé le sivé, ouais. Ou rajout sa a la fin. Exactement, kan mèm, ma pa vi lavé. É la. Ah. Sé bon. Apré, de tout fason, tout i mélanz, hein, donk. É pi, kan zinzanm, sof pa touzour, tan pi, pa grav. Sa donn in bon gou apré. In bon ti gou. Sa va pli vit, sa. Donk la, ou mélanz ali dedan, apré, bon. Ah, si. Ah ouais, a linstan, la, li komi fé in ti pé konmsa, la. La. Koman voir si i mank pa de sèl la, talèr. Donk la, fo gout, la. Bin, a linstan, mé konmsa, pankor rédui, mé mi koné apépré, ouais, parske sinon, apré, la, i rajout pa de sèl apré. Ah ouais, oui, parske si lé tro salé, pa bon non pli, hein. Parske sa pran le tan, la, 1 kilo. Néna apépré 100. Ouais, ti kavay, kavay. Lakèl ? Mé gran kavay oubien sa, ti poilon laba. Bon, la, sé sèl. Bin, gard, moin sa, moin de luil. Ah ouais, ouais, laba, son ti resto la. Alor la, lé bon. La, lé bon, ou pé mèt ali su le fé. Dakor. Ou lès ali. Oui, apépré 30 minit. Mèm. Moin. Oui, apépré. Apré, i dépan koman le fé lé. Fo pa li dir si. Bouyir, sé pa in problèm. 30 minit. Voilà. Ok. Bon, alé. Lé bon. Kronomèt. Kronomèt. Top kronomèt. Konmsa la. Koman ? La, kout koup bien. Oui. Kout koup bien. La, ou fé konmsa la. Konmsa. Ah, dakor. Pou le pa mèt la-o. Apré, soi ou fé konmsa la. Ou arondi konmsa la. Épi rapid la, ouais. Apré, i dépan koman zot i vé, kèl form zot i vé. Voilà. Ou fé konm ou vé, ou fé konmsa, bagèt konm ou vé. Bon, konmsa, sé la, pa bezoin ke pa fé tout sa, hein. Hein ? Ouais. Kisa i fé sa ? Fé koi ? Non, lé bon. Èske i fo fé tout, mé Na tro de légim mintnan. Ouais, fo pa mèt pa tro, parske... Ah, mèt lé légim parske, moin... Non, ou vé gingn légim pa la viann, mé bon, alor. Mé té di anou té fé soté légim solman. Ouais, ou koné, moin, mi èm légim, donk. Ah, moin osi, mi èm légim, té. La, mi sa prépar sa. Eh, koman Kolo té fé pou ashté chop suey ? Kolo. Koté konmsa la, hein. Mé bon, mi fé pa, mi va koup sa isi. Toi, ti koup bien se kouto, hein ? Bin, mi vien, ouais, bon, kouto. Mi vien repasé. Ah, bah oui. On va trouver le technique après, là. Alor la, nou komans in ti pé avèk le poulé. Le chop suey. La, nou sa fé le ti soté poulé. Donk sa, sé la viann déza dézosé, hein. Christian, di amoin, kan li di amoin, li lé la, li di pa sa. Donk. Kosa li lé la ? Kèl bétiz li di ankor. La, mi ashté la viann, mi pa la viann, mi sa maséré la viann. Légim lé pré, le karot, le brèd, tout lé pré, pa de problèm. Apré, bin, nou sa tourn apré. Nou lès kanar kui avan. Bin, le soté, sa pli vit, sa. Sa vit, trè vit, voilà, sé zis le frit, la viann i pran in ti pé plis le tan, mé apré, sinon sa, ou larg bann légim o fur é a mezir. Tout dépan le fé, voilà. Mé sa va, hein. Mé la, le fé lé bon, la. Larg le gaz. Oui, bin. Nou la u in ti pann de gaz, donk, an fin de kont, oui. Le gaz lé bon, sa va. La, lé bon, la, lé trankil. Ma di, ouais, mi di, prévien amoin, ouais. Bin oui, mé na pa pansé vérifié avan. Bon, erèzman, le kanar lavé ankor in pé le gaz, sé bon. Oui. Ouais, di amoin apré, mé sa va, tout lé pré la pou linstan. Tout lé pré, i avans. Pa de sousi. Trankilman. I tard pa sa. Bon, Christian, mé le fé lé bon. Apré, nou manz. Lé bon, lé bon. Alor. Ah, de moin, le fèy atèr, dékoupé. Dékoupé. La, lé bon, ya. Koman ou koné kan lé bon ? Jessica. Normalman, lé bon, hein. Normalman, lé bon. La fé in bon potiré pou... Ah, mi pans ke oui, parske regard la koulèr, lé magnifik, hein. Ou koné pa... Koman i ésplik ? In afèr, lé mor lé pli zoli kan lé vivan. Ou kroi sa ? Ou té di pa sa ? É koman alor, du kou, bin, kan la fine fé bouyir ali konmsa, koman ou koné kan lé bon ? Sa lé tann, sa. Par rapor, moin, mi diré la koulèr, hein. La koulèr, lé déza sa. Lé magnifik, hein. Ouais. Voilà. Donk la, fo dévid lo lo, koup ali, fé frit ali in ti pé, pa tro, parske apré, voilà. É la, ramas de lo pou fé, sa fé kui apré. Ou ramas lo lo la ? Ah, bin sa, sé lo ji, lo zourit. Si ou di. Ah ouais. Ah, ou si ou vé fé bon, milié la dsi. I fo bès de fé, par kont. Ah, de fé la tro for. Ah, tro for, sa. Va brilé. Bin oui. For. Gingn pa bès sa. Lo fé tro for pou la. Sa ma régay. Atann, li fini avèk lo ourit, apré li di. É si ou tourn ali plis par laba. La, lé bon, la. É voilà, sé la. Lé bon. Ah, in pé, oui. Parske fo in pé d'luil. Donk la, ou pran la pat, ou fé dé ti boulèt konmsa, ou rajout in pé sézam desi. Voilà, mi pann ali in pé sézam. Sé pou sa ke mi imidi pa, mi imidifi pa ma min. Parske mi imidifi pa ma min. Mèt pa dolo sou out min, ouais. Voilà. Parske la, li lé kolan déza. Ou ashèv kol ali èk, ashèv pann ali. É la, li dékol, ouais. Pa bezoin. É koman ou koné ke la grosèr lé bon ? Anfin, ou pé shoizi konm ou vé. Bin, an fèt, bin, moin, sé o pif. Mé sa rogonflé ankor, sa. Parske néna la levir dedan. Oui, parske néna la levir dedan. Parske apré, si ou fé tro gro, ba, i gingn pa manzé osi, sa. Oui, mé apré, mi vé dir, la manièr li lé la, li lé pa répignan. Mi di tout suit, li lé pa, pé manzé tout la semèn. Li lé ékselan. De tout fason, la, ou koné bann malbarèz. Oui. Gard zot min. Zot na zoli min, ti doi lé fin. Sa i fé bonbon piman, bonbon tou. Tout sak zot i fé mèt dan poilon, lé bon. Ah. Sé vré, sa. Mé pa ke malbar solman. Gard sa. Gard lo min. Tourn lot manièr. Sé pa bien, mé la vèrni su zong. Non, la poin. La poin. Sa, bin, sa, Jessica, la poin lo tan. La kouraz, la poin lo tan mèt vèrni, na travay pou fé. Na tro travay, bien sir. Na tro travay pou fé pou lo tan mèt vèrni. Bon. Moin, si mèt vèrni, i dir mèm pa in zour. Mé sé la fo rod in moun pou mèt in pé vèrni pou, zis lo week-end. Ay, ay, ay. Zis lo week-end, konmsa, i sort in pé. Bin oui. Bon, bin, lès sa pann ali trankilman. Ok. É apré, bin, nou pas a la kuison apré. An atandan, bin, nou lé antrin rod touzour zépis. Oui, mé nasia, fo mi sa rodé ousa i lé. Voilà, la, nou komans lo ti masérasion de la viann. Donk, in ti pé siav. Ah, sa, sé la supérièr, sa. Sa, zoli siav. Ouais. Par kont, kosa lé ékri dsi, mi koné pa, hein. Sos soja. Voilà. Shanpignon. Sé bon. Zis sa. Sa, sé bon. É la, moin lé trankil, voilà. É voi konm li lé épé la, voi lé épé shanpignon. Donk, ou asézone konmsa, sa. Tout va, lé parti, la, lé parti. Donk, zis avèk siav. Ah, fine sèl, non, in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl kan mèm. Hein, nou mèt lé zoignon, la, partou, la, partou. Ouais, tout lé déza préparé. Ouais. Donk apré, sé zis, ba, pou tourné, koi. Ouais, pou fé. É nou manz konmsa. In pé fèb, ouais. É la, ou sa prépar lé zoignon pou lo soté. Sa fé pa konfo. Ah, sa, sé pou Calix. Sho. Li lé pa sho. Non. Bin, lo fé tro fèb mintnan. Ma forsé, mé bien forsé. La, ou koup ali ti bout, ti bout. Mèrsi. Bin, mi tir konmsa trankil, fé mézir. Ay, ay. La, konmsa, i gingn fé salad èk li, la. Déza bon pou salad, li. Waouh. I gingn fé in bon ti vinégrèt, in bon asézonman apré. Oui, i gingn fé. Ou vé fé in ti pé. Lé bon, la. La, lé bon. La, de luil lé bien sho, li fine komans gonflé. Voilà, é ou la vi, i kas pa, hein, parske... Ouais, ouais, li rès antié, hein. Voilà, li rès antié. Li tourn sur tousèl tout. Kan li voi k'in koté lé pa asé kui, li tourn. Sa. Alor la, in zoli koulèr, hein ? In zoli koulèr, ouais. Apré, sé ke lo fé ke lé bien fé, anfin, lé bien, lé asé for, hein. Oui. É apré, sa va, li kui vit, li kui bien. La, sa va, la koulèr, lé bone. Bon, mèm si le bann ti grin sézam la fann dedan, pa grav sa. Non, sé pa grav. Ou pé ramas le bann sézam apré, mi sé pa, kan ou fé in magré ou in afèr, ou ashèv mèt dési. Non, parske la, li, machin, li gat pa, li. Non, non, li gat pa. Mèm si li lé dan luil, li lé pa machin, anfin, li lé toujour konsomab. Li lé konsomab. Ankor méyèr ankor kan lé koulèr la. Kan lé konmsa, koi. É la, de luil lé bien sho, sa va pli vit. Hop. Jessica, donk alor, sa sé in ti pé lay. Ouais, lay. Lay solman ? Lay tèt, ouais, ouais. Lay avèk lay. Lay avèk lay. É konm di sèrtin, lay plis lay. Ouais, ouais. Ti pé antrin prézanté, non ? Ba oui, gard sa, gard la koulèr lay la. Ousa lay la i sort sa ? Ouais, bon. Kèl kalité lay sa, donk ? Lo sho, la, in ti kou, vèy in pé. Bin, lo kuisto lé okipé la. Oh, kuisto lé okipé la. Hein ? Lo kuisto lé okipé. Donk sé ou ki vèy. Non, mé koman ou fé, vréman ? Bin, i fodré, la, sa vé dir koi ? La, sé ankor in ti pé apré lo bout. Ouais. Na pa bezoin bès lo fé, rien la. Mé sé lo kui parske Bin, i fo rod in goutèr. Ah, oui. Bin, i fo nou rod in goutèr la, koman nou fé ? Li va gardé. É sa i va gardé. Bon, shak va gardé mèm. Ouais, la zoli koulèr, lé bien. Trouvé. Oublié de madame Jessica. Jessica na kouraz. Bin, li lavé kouraz pou rès dovan do fé la. Ah ouais, si èl tout do fé la, lavé pa la flam. Lavé pa la flam, épi lé gaz sirtou. Épi lé gaz. Toujour alé rodé. Bin, nou gout, nou di aou. Ah, Toto, lé bon pa ? Bien bon ? Trè bon. Trè bon. La doz de sik lé bon. Ah, Jessica fine tir, sé... Ah, moin, lo sèl la pi mi rogard, sé lé fondan. Sé sa i intérès amoin. Non, si lé pa bon, fo dir amoin. Lé fondan. Alor, si lé pa bon, di aou, kosa ou fé apré ? I fon bien, sé ékselan. Ékselan, la. La, ou la rajout in ti pé dolo. Kuizine la viann, parske sinon, la, i rès tro kolé. Ou va konprann, la. É apré, la, ou dans in pé avèk li. Mank zis in ti mizik dèrièr. Ah, bien sûr. Sé bien, la ? Sé bon, hein ? Sa va. Alé, alé. Avèk tout la vapèr, sa, su linèt, lé bézé. Ah oui, sa va pa. La lé bon, i kol pa, bien kui. Hop. Ankor in ti pé dolo é apré lé bon. La lé bon. É ou va kouv ali. Ou va dans in kou avèk li avan. Ouais. Ou fé dékolé, koi, sa. Alé, bon. La lé bon. Inpékab. La dékol ali in ti pé. Ou va kolé, la. La, oui, oui, pa mal, hein. Ah, sa fo véyé sa, kanar lé délika sa. Ah oui. Alé, bon, nou kontinié lo ti... Alé, bon, lo fé, hein. Lé bien bon. Mé bon gou. Ma pa pèrd la min, alor. Non. É sirtou ke la fé sa a lèy, la fé sa a lèy, hein. Ah oui, la, parske la pa in balans, hein. Ma balans la kaz, mé la, ma la fé o pif, hein. É lo pif té bon, hein, vi, hein. La fine dir, donk, i fo koné. Loto aswar, alor. Ah, vo mié sa, tout de suit, hein. Konm bann zafèr. La, sé bon. La, nou komans lo soté. In ti pé d'luil. In ti pé d'luil, sa fé in pé toujour lo ti karay. Karay i sof vit kan mèm, hein ? Karay i sof vit, hein, ouais. Ankor, i sof la. Alor, karot promié. Anfin, sé an mèm tan, on va dir, hein. Ouais, sé an mèm tan. Sé pa lo tan, hein. Ou fé pa frit la viann avan, ou ? Apré ? Moin, i fo mèt dan lo sho. Ah, dakor. Donk la, sé lo bann légim lo pli dir, sa. Ah, sa va, sé bon. Oui, la pa. La karot, sa, mi kroi ke lé bon. Bon. Fo la fé in ti pé krokan kan mèm. Donk la osi, i ali. Ah oui, oui, oui. Ah bon, sé sa. Sé vit, la. Apré, karot, sé vit, kan sé in ti pé méyèr. Ouais. La fé in ti pé krokan, lé bon. Pa de, pa fé bouyir. Ah ouais, sa, i nora dé shanpignon osi. Na pa mèt sa. Pa grav. Pa grav, hein. Eh, dan le sos soja, la, dé shanpignon. Oui, voilà. Donk, nora le ti gou. Donk la, le ti brèd dedan é tou. Le brèd la pa bezoin kui ali bonpé, sa. Hein ? Le brèd la pa bezoin kui ali bonpé. Bonpé. Ouais. Sa va. Apré, le problèm, sé le, la, lé jan i koné bien kui, lé jan i koné pa tro. Bon, voilà, je pense que... Le poin, sé tout le juste milieu pou tout le monde. Voilà. Apré, di soi si ou vé. Ouais. Shakinn son manièr. Apré, nou di sa dan lafèr, non ? Ah, bon, non. Apré, nou fé le poulé. Apré, ou fé le poulé. Voilà. Ou fé le poulé apar, é apré, ou remélanz. Apré, mèt ladan, la desi, apré, fini. Avèk in kui, apré. Ouais, ouais, ouais. Donk, ou fé le légim avan, é apré, ou fé le poulé. Ah, par kont, sé kan mèm, sa fé kui in pé, apré, sé légim par légim, hein. Ouais. Sé parèy, hein. La, tant qu'à faire, hein, mèt tout dedan. Sa pran le tan osi. La, le ti brèd la komans arivé. Tout fini. Oui, sé fini, sé fini. Sa, le fine noyé dedan. Li èm bien fé dans, banna, hein. Hein ? Talèr ou fé dans kanar, la ou fé dans bann légim. Ah, fé dans, sé bon. Bah oui, i fo fé dans, banna, hein. Lé bon. Ah, lé bon. La, lé bon, nou va romèt sa laba. É la, nou atak le poulé. Alé, mèm si i rès dé, troi ti bout légim dedan, pa grav, sa. Pa tro kui, non. Li fé frit, non, li frit, hein. Fo manz konm fritir. Alor. Eh, boug i sort la, salop. Oi koman li lé blan. Sort dan léo, sa. Li fé tout kalité manzé. Tout. Konm koi, la pa di konmsa, parske sé Yab ki fé rienk kari, fé rienk machin. Eh, li bèz aou masalé, la li pou bèz chop suey la. Ouais. Apré, bann sivé, tousala, roti la. Parl pa. Ah, la. Salé, salé, dos. Ah. Bin, bin. Li sort dan lé otèr de salop. Sa, i a miltifonksion. Miltifonksion. Donk sa, sé le ti poulé ke la fé mariné. Voilà. La, de tout fason, le ti karay lé bien sho, donk sa va, sé vit. Ah, vit, ouais. Apré, sé konm sé poulé dézosé, donk sa va. Oui, dézosé. Dézosé, i falé fé rès in pé lé zo kan mèm, hein. La vi lé la. Oui, parske dézosé. Apré, sé lé zo. Non, i anlèv le gro zo, i lès in ti kan mèm. Voilà. Sé zis pou dir. É apré, kan ou ashèt dézosé, sé pli rapid, sa va. Oui. É sa, apré, vo mié ashté le poulé antié, apré, ou dézos tousèl. Voilà, sa, sé bon. Ah, in ti pé. É la vi ke le piaz avèk la sos de shanpignon, koman i rann la koulèr de la viann. Rapid, hein ? Atann. Regard bien la, regard sa. Sa la fé volay. Ouais. Lé bon, bon, lé bon, sé in pé grès. Ouais. Lé bon. Apré, néna moun i èm pa la po, néna moun i èm pa machin. Oui, apré, le problèm, sé ke si ou mèt pa in pé de grès dan lé grès sèk, le poulé, zordi, dopi lontan, lé tro sèk, ou konpran ? Donk la, i fo mèt in ti pé kan mèm la po dedan. Konmsa, li gingn in ti gra natirèl osi. Voilà. Épi konmsa, bin, sak i vé, i manz, sak i vé pa, i fé le tri, koi. Koté, i manz akoté. Voilà. Apré, koman ? Nou va mèt in ti zasièt akoté, konmsa, nou na tout le gra, tout bann, la po, tousa, nou mèt desou akoté. Voilà. Hein ? Kosa i vien manzé ? Kosa i vien manzé ? Ah, lé oblizé, sa, sa. Na pa le shoi, sé vré. Ouais. Bin, ah, ou la fé tout. Li èm bien kuizine, li èm bien kuizine dan la shanm. Ah. Li koné, li koné. Konpran ? Bin, du kou, bin, sé ou ki aprann pa sak i manz. La, ou romèt le légim dedan. É apré, ou remélanz ali, sa i lé bon. Oui, bon, ouais, ouais, ouais. La, la, sé in ti koulèr, hein ? Hein ? Li mari bien kan mèm, le koulèr. Oui, oui. Solman Christian, si lé bon pou li, sé pa bon, li manz pa. Ah, bin, li va manzé, inkièt pa. Christian, sa, sé sa la késtion, sa. Ouais. Kan ou fé in kont la, sa, lé pou Christian, tout le moun sa manzé. Lé bon, lé bon, sé non. Mé li èm lé légim. Bon, sé bon pou moin. Sé bon pou ou ? Sèn de fé. Lé bon. Fèrm le gaz tout de suite, hein, ankor. Voilà, sé bon, sé bon. Voilà. Alé. La, nou komans in ti pé de luil. Au pif, hein. Lé bon. Sé au pif. Fo pa mèt tro d'luil non pli. Non. Parske sinon sa lé tro gra. É la. La fine shofé ? Pa asé sho ? Lé for. Pa asé for, non ? Si ? Atann. Lé bon, oui. Lé bon, largé. Alé. Sou top, shh, voilà. Kan ou antann shh, ou lé sir ke lé bon. Donk, lo zourit ke la été bouyi, ke Calix la koupé. É du kou, la, ou va fé frit trankilman. Fé frit ali in ti pé. Bon, la, i rann in pé lo ji de lo, mé kan ou antann lo tch. Ouais. I antann pa asé lo tch. I antann pi lo tch. Bin, la, in pé tro for, sa, non ? É bin, ou gingn règ lo fé la, Ottoman ? Donk. La, mi larg panié gro sèl. Voilà. Parske i paré ke défoi, voilà, épi défoi, lo zourit, i pé èt déza in pé salé, donk ou koné pa, donk, préfèr doz ali apré. Doz apré. Voilà. Mi èm lo ti koulèr. Ouais, zoli koulèr kan mèm, hein. Konparé a kan li té antié. Ah oui. Kan té antié, té pa tro zoli, hein. Té pa tro zoli, hein. Ouais. Koulèr té blèm. Ouais, la, lé bon, la. Nou la razout in pé gro sèl, in pé miskad. Dakor. É sa, sété miskad an poud ? Oui, an poud. Ouais, parske navé pa pansé. Oui. Alé rodé. Mé bon, lé pa grav. An grin osi, noré pasé, mé la poin. Oui, sa va. Nou fé èk lé moiyin du bor, hein. Eh oui. Système D, hein. Bin oui, tank néna, rod pa ousa i sort. Ah, nou fé sèk dolo la. Fé sèk dolo la ? Bril dolo la. Ou komans antann li frit, frit in pé. Ou va rodéglas ali in ti pé èk de vin. La, ou atann in pé. Ou va rodéglas ali ankor in ti pé èk de vin. Ou déglas ali plizièr foi, sa ? Ouais. Dé foi omoin. Ouais. Dé, troi foi. É apré, ou atann. É apré, nou atann. On n'est pas pressé. Aujourd'hui, c'est vendredi, tout est permis. On danse comment ? Je sais pas comment on danse. À la queue leu leu. Alé, tourn Calix, tourn. Tourn pou moin, mèt aou, mèt aou. Ouais, tourn Calix, mi déglas. Ouais, déglas ali in dézièm foi. Apré, i tourn ali. Ah, la, sé sèk. Sé sèk. Bon, ali, fo pa lès ali trankil, hein, fo touy ali tanzantan, hein. Ah oui. Parske sinon sa, lé bésé. Parske fo fé sèk lo vin, mé fo pa non pli brilé ali, hein. Fo pa brilé, non. I fo rès dovan, fo atann, nou fo vèy. Mé la, lé bon, mi romèt ankor in ti pé. La, romèt ankor in pé. I fo mèt do vin ti pé, ti pé, konmsa apré, i atann sèk, li pran son ji. Voilà. Sé la koulèr, an fèt. La, nou vèy la koulèr, alor. Oui, nou vèy la koulèr. La koulèr, lé bon, solman, déza, hein ? Ouais, magnifique. Ah, li, la. Bon, pil in pé lay. Lay, zinzanm, zirof. É sé tou. É sé tou. Parske lo miskad déza mi. Lo miskad té fine mèt, sinon sa té mèt in grin miskad dedan, té... In grin miskad. Mé konm lavé poin, ma mèt an poud. Donk, lo moun na lo koudmin, hein. Ah, li gingn trap dirèk lé zépis dan lo pilon. Ah, ma fanm sa trap sa dan sink, sis foi, sa trap tout, hein. Non, lé bon. Bon, pa tout, lès in ti pé pou la shapèl. Lès in pé pou la shapèl. Ouais, fé in ti pé, fé in ti gaspiyaz, in ti sèrvis talèr, koi. In ti sèrvis talèr. Gaspiy pa, gaspiy pa. Alé, mèt tout a koté, konmsa ou lé trankil. La, tout lé pré. Mé si soi, sa va alé bien. Sa, lo ti... La, lo koulèr lé magnifik, lo larg zoignon la, hein. Omoin troi, kat foi, ma lav, moin. Ah non, mé zordi, soi pa lav, ma pa lav ditou, la. Ah, ma pa lav ditou, hein. Ah oui. Donk, ou poz in pé zoignon dsi konmsa. É apré, ou touy ali ankor. Ah, la ou san, la ou antann, ouais, ou antann ali lo... Konmsa, lé zoignon i kui bien, ya. Lo fritir. Ouais. É la, ou mèt pa lé zoignon antié tout suit, la ? Non. Ou va mèt apré lo rès talèr. Non, la, na asé, la. Na asé ? La, na asé, la. Na mèm tro, mi diré. Ouais, parske talèr, ou voi pi lé zourit, ou voi rienk lé zoignon. Sa mèm. Zoignon zourit, alor. Bin, sa, sivé zoignon zourit. J'ajout mon lay, zinzanm, zirof pilé. É apré, ou mélanz tout. É sé koi le mani la, de kan i kui ? Non, mé sé pou tir tout dési. Konmsa i tir tout dési. Parske la pa fé moun i fé sa. Non, mé sé in manièr. É koi, tout demoun lontan té fé sa, hein ? Bin, moin, mi èm, moin, kan mon marmit i fé dézord. Ah, bah oui. Mi fé in pé konpran la mizik, la mizik, la mizik. Bah oui. Eh, konmsa, demoun va di, i san bon, mé i koné pa ousa i sort. Donk, tiens, ékout in kou la. Ékout in kou la. I voi, i sort, ékout le ti son batri, la. Bin, i koné k'i sort soi a droit, soi a gosh. Donk, sé soi le voizin de droit, soi le voizin de gosh. Donk la, i rès rienk le tomat pou mèt. Apré, li kui bien, ya. Ah oui. I fé dé for, par kont. Bril. Ah oui. I fé sho, la. Alé, le tomat. Alé, i mank ma shèv, ma shèv razouté. Hein ? La, tout. Ouais. Pa de gaspiyaz, la di. Pa de gaspiyaz. I amenn pa la shapèl. Non, torti, la shapèl lé pa rienk nou. Ay, ay, ay. Donk, an vré, la nég lé pa rienk nou non pli, hein. Mé donk la, ou voi le tomat i kui bien. É rajout in ti pé de vin. Apré, mi mèt tout le boutèy. Ou mèt tout le boutèy ? Dan in instan, mi mèt tout le boutèy. Mèt pi ? Lézé. Vas-y. Non, lès in ti pé pou talèr, si Annie i vé boir in kou. Voilà, si Annie i vé boir in kou an manzan. Ah ouais, ouais, sé sa va èt ke si, ah, voulu boir le vin royal, la, par kont, hein. Fé in pé la malis. Ouais, mi sé pa kèl éfé i nora, hein. Bon, le tomat i fonn, mi kouv ali. Konmsa, i kui pli vit. Voilà, i kui pli vit. Mintnan, nou atann. Atann. Nou rès a koté. Nou koné pa si sera bon, sera pa bon, mé le kèr i lé. Voilà, lé fé avèk le kèr. Lé fé avèk amour, lé fé avèk le kèr. Bin, le bonbon mini, lé fé avèk amour, lé fé avèk le kèr. Voilà. Fo pa shèrsh plis, hein. Non, shèrsh pa plis. Bin, de tout fason, mi pé dir ke tout suit, bin, la fine di le bonbon mini lété bon. Ah, donk, bin, mèrsi. Voilà. Bin, mèrsi alor. Voilà. Donk, déza sa, donk, sèl-la osi, mi pans ke, bin, la va di trè bon. Pa pèrd la min, alor. Ah non, non, pa ditou. Gard lé dé min, la pa pèrd. Ma gouté, la ma mèt zoignon vèr, pèrsi. Mé mi oi té mank in ti pé de sèl. Donk, ou rajout in ti pé de sèl. Ah, bin, sé ma kuiyèr, pa déranzé. Mé sa i lé, oui. Mé sa i lé, ah, oh, sé le komik la, é dali, donk, ou fini. Ah ouais, manèv. Lès ali repozé mintnan. Ouais. Donk la, ou rajout in ti pé, ou rajout gro sèl. Eh, momon pa di repoz in pé, moin. Repoz. Repoz, oui. Repoz. Repoz zis avan manzé. Zoli, li, hein ? Ah oui, oui, koulèr zoli. Talèr, di son non, li. Sé bon. Sé bon ? Ou va di ? Purée ! Ah, i arash la guèl. La, purée, purée, la. Purée ! Purée, la arash ma guèl. Voilà. Sé ou ki la di i yèm piman ? É regard, mèm le vidéo i tonm an bouk, li antann ke ou i yèm piman. La arash ma guèl. É sa, sé koi ? Sé in ti piman zoliv ? Avèk zoliv, sa. Ouais. San in pé. In ti gatchak zoliv. Ouais, sa lé bon, manzé avèk la viann griyé. Bin la, nou va manz avèk sivé, avèk le ti soté. Nou va manz avèk sak néna, hein. Hein ? Nou manz avèk sak néna. Alor, Jessica. Oh là là. Ah, la arash ma guèl. Mé lé ékselan, hein. Moin, mi yèm in pé sa dou, moin. Mi yèm pa, mi yèm bien k'i arash la guèl. Défoi, mi yèm kom i plèr, kom on... Omoin, ou koné k'ou la gouté, ke lé voilà, gou. Ke sé du piman, koi. Ouais. Mé lé puisan. Lé ékselan. Parske parfoi, la, ou manz, parfoi, ou manz piman, la pa le gou, na rienk la koulèr. Parfait. Rien à dire. Tout est excellent. Ben, je vous remercie, madame. Je vous remercie. Vous êtes très gentille de dire ça. Ah. Non, mé kan bien i ariv a la fransèz, é bézé la. Aïe, aïe, aïe. Alor, du kou, kosa ou la mèt ladan, la ? Piman. Piman, oui. Oliv. Oliv, zoignon vèr, zinzanm, de luil, vinèg. Sé avèk in ti pé zoignon vèr. Bon, la arash ma guèl, hein. Pa bezoin gran shoz, hein, ou ashèt in ti bokal zoliv, i fé in bon ti piman. Mé non, mé parske tout sak i tonm dan la, zot i itiliz pa, sé tou. Fo itilizé. Ben oui, fo itilizé. É fo rantabilizé tout sa la, la. Ah, ben. Parske toultan pran piman, piman i rovien shèr. La, i mélanz in ti pé piman, épi zoliv andan, i fé in kantité. Ah, lé zorèy, mon, sa la. La, i sot konmsa. É rien ki sot, i vien roz dirèk, la. La, lo kuisto i tir manzé pou domoun talèr. Non, non, li ésplik amoin la fé. Kan lo ri lé kui, i fo touzour aéré lo ri. Ah, dakor. La, voilà, konmsa la. La, ou tourn ali, ou mélanz bien. Ou pran pa gazon de ri. La di lo ri a gonf. Lo ri a gonf ? Ou fé gonf lo ri ? Li la fé gonf lo ri. Non, mé i fo ésplik, i fo touzour aéré lo ri apré. É on en apprend. Mé nou aprann tou lé zour, hein, donk fo nou éséy, nou voi. Donk la, sa gout in ti pé tout. Ti gout, si lé pa bon, di amoin, parske na pa lo shoi, de tout fason. I fo gouté de tout fason pou savoir si lé bon. Sa sé piman, sa ? Ouais, ouais, fé atansion, i paré ke lé bien for. Mé mi pans ke lo ri i pas myé, hein. La, lé bon, lé pa bon, pa grav, i pas, hein. Donk, nou na lo ti soté poulé isi. Lo sivé zourit. É lo sivé kanar. I revien, mé pa toultan, hein. Fo atann. Ou la fé lodora touzour pa ni ? Hein ? Lodora touzour pa ni ? Pankor ni, mi trouv rienk bann madam i san. Ah, bin sa. Mi ador lo parfin madam. Ah la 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 la, bézé. Eh, ousa pa ? Hein ? Tout lo parfin madam. Alor, sinon. Parfin om i san pa. Non, moin la di parfin madam. Sé ma konpri sak ou di amoin la. Koné banna koman i lé. Oui. Bon, alé, sa va, sa, trankilman. Bon, zot lé pré ? Zot lé pré, rod in ti gazon. In ti gazon ri. Rod in ti gazon ri. Ah, mi pran in ti morso de kanar pou gouté. Ou gout kan mèm, hein ? Mi gout. Ouais. Fo gout a tout, hein ? Mé, bin oui, fo gouté a tout. É ou mélanz kari dési, anfin, tout kari dési la mèm zasièt ou pa, ou ? Mi mèt, an fèt, mi mèt in ti pé dan in koin, in ti pé dan in koin. É ou manz inn, apré ou fini lot. Ah, voilà. Voilà. Exactement. Omoin, ma gout tout. Donk la, oubli pa gout tout sivé la osi, hein. Ah oui. La, mi mèt dan in koin. Sa i mélanz pa. Sa i mélanz pa, sa. Apré, mi sa gout lo piman Bernard. Ou té fine gouté, mé bon, regout. La, arash ma guèl. Voilà. Mé avèk de ri, pas myé. Mé manzé san piman, mi konpran pa. I rant pa. Bin, non, mé la, son ti piman, i arash la guèl, mé lé puisan. Oui, i donn in bon gou, sa. Voilà. Alé, mont mon ti zasièt la. Apré, si ma pléré, mi plèr, hein. Pa grav, inkièt pa. Voilà. Alé, bon apéti. Merci. Bon, Calix. In instan, mi sèrv anou, in instan, nou vèy in ti pé si tout lo moun la fine manzé. Épi, bin, mèrsi bokou. Sé zordi ke la zér lékip. La fé in ti zéchanz, sa va, sa va, parske la pa tro mal pasé, parske lé pèrsone i devé fé la kuizine. In ti anpèshman dèrnièr minit. Ouais. Mé ou la zéré, ou la fé ranplasé, voilà. Avèk ou nou lé kapab zéré. Oui, dakor. OK, bon. Ouais, lé bon. Bon, bin, bon apéti. Épi, bin, Calix, ou koné koi, nou fé lo ti mo de la fin talèr, mé lès anou manzé trankilman. Pa de sousi. É apré, bin, sa, ou fé in ti mo de la fin. Pa de problèm. Mèrsi, Christelle. Mèrsi. Moin la fé in ti tour Kanal Austral zordi. La fé ke manzé. Avèk Calix, mon bofrèr, épi, koman i apèl ankor ? Jessica. Jessica, na kouraz. Jessica Andy. Donk voilà. Je sais pas, Jessica na kouraz, sé Jessica Andy, hein. Sé Jessica Andy. Lé zan bien manzé. Ouais. Donk voilà. É mèrsi bokou. Mèrsi, Kanal Austral, é à la prochaine. Alé. Lo ti komi a koté ke la bien édé, ke la sirvèy marmit sirtou, hein. Voilà, mèm konm dabitid. Oui, é dabitid, pèrsone i voi pa ou, hein. Hein ? Ou pas an misouk, dabitid, pèrsone i voi pa ou. Bin, i voi, koman i voi pa moin ? Non, i voi, mé i voi. Koman lé noir, alor ? Non, non, i voi pa ou, li lé dan lanvèr di dékor, on va dir. I film plis ou moin, anfin, plis, on va dir, ke la pèrsone ki fé kui manzé, mé i oubli lé ti min ke lé la dèrièr. Oui, oui. Voilà. É donk, i fo touzour, anfin, fo zamé oublié, an fèt, hein, ke lo ti min lé trè inportan. É lé dé ti min Christian lé inportan toultan. Épi, bin la, nou pas. Voilà, bin, moin, mi té kontan du sivé zourit, mé mon fièrté, sé sa. Parske i rès pi gran shoz, konm zot i voi, hein. Donk, voilà. Ah, moin, mi sé Jessica Andy. Sé pa Jessica na kouraz, hein. Na in pé kouraz. Mé oui, na kouraz. I pèrd pa son kouraz, hein. Non, non, i pèrd pa. Bah, du kou, la bien fé, lo bann ti bonbon, la bien parti osi. La bien parti, tout lo moun la émé. Konbien ou la fé ? Une centaine ? Une centaine. Voilà, i rès ke sa, hein. I rès ke sa. Voilà. Donk, nou la fé barkèt anporté, hein. Oui, barkèt anporté. É oui, é mèrsi osi, bah, mèrsi a Calix. Voilà, shakinn na son komi, hein. Donk, tout lo moun, voilà, mon komi, sété Calix. Oui, voilà. Bin, li la bien èd amoin, fé lo sivé zourit, lété ékselan. Li la gid amoin, lété ékselan osi. Mèrsi Jessica, mèrsi Jean-Jacques, mon bofrèr. Annie, parske lo kréno té rézèrvé pou nou, pou in CAS de Strasbourg. É donk, li la pa pu vnir par rapor dé rézon profésionèl. Li té bloké. Apré, Malo, nou koné, Malo, toultan, sé la pèrsone ki lé la o four, o moulin osi. Li donn in bon koudmin. É madam Jessica, ke nou vien rankontré, vien fé la konésans, sé kèlkin ke na le kèr sou la min. Sé èl la pèy lé zourit, in. Di pa ! Non, di ke sé li ki la amené. Di pa sa ! Non, mé non, li la parti pèsh se matin Madagascar. La parti Madagascar, Maroni. Li la parti a la naz. É pi, donk, moin, toujour in plézir de vnir avèk lékip Kanal Austral isi. É mi profit pou fé in gro big up a tout lé pèrsone i demann amoin fé in big up pou zot, les Avirons, Saint-Denis FC, é tout lé pèrsone de Saint-Louis. Bin, épi le CAS de Strasbourg, i apèl Hervé, li va rekonèt ali, li va retourné bientôt parske i fo savoir ke an métropol, na bonpé de pèrsone, kan zot la anvi de viv in pé é plané in pé su La Rényon, sa sé Kanal Austral. Ouais. Ti rogard tout lé kuizine, ainsi de suite. Parske kan ti voi kèlkin su la rout, dan le shemin, Saint-Louis, Saint-Pierre, pandan lé bradri ou marsh forin, é le moun i rogard aou, i di, in, ou la mont, li di aou, ou la mont amoin fé la kuizine, ou ? Mé koman ma mont aou fé la kuizine, zamé vi aou, zamé rankont aou. La di non, ma gard koman ou té mèt lé zépis, tout, li la éséyé, té bon. Bon. Voilà. Tank lé bon, big up tout La Rényon, in. Voilà, big up tout La Rényon. In gro koukou mon fami Andy, in gro koukou mon fami Henri Coupa a Saint-Benoît, in gro koukou a tout mé zami, Corinne, Caroline, Erika, Oubli pa pèrsone, sa gingn Sarah, Laetitia, mes enfants, tous les gens que j'aime. Je vous aime. Voilà, sé bon. Konbien koukou ou la fé, ou la ? Ma fé ta lé koukou. Eh, kan i fé koukou la, kan i fé koukou la, dan le bann malbar i di aou, si ou la fé koukou la, i koup out kou tout suit. Aïe, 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 koup pa mon kou. Non, atann, koukou tout le monde. Toute la famille, tous les amis. Allez, bientôt, Christelle, merci, Christelle. De rien. Lé pa méshan, mé bon, sé... Kontrèr, i fo trapé. Ah, sé sa la vol, sinon koman nou fé, nou ? Ah. Eh, la, bin, sé pa rien. Non, non, non. Eh, lontan, té pran in gran fatak, té manz in ti, la pat, la kuis. Ah. Té manz la kuis. Ou la fé sa ? Té, dopi gran matin, li té bien pozé la, la, ou pa ti déranz ali. Non, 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 bouz pa li la. Lès ali trankil. Lès ali.